Berhenti, berhenti, berhenti. Ada apa lu rombongan pagi kampung gua berisik banget, ketablang ketiplung ketablang tiplung. Emang lu tahu? Juragan gue ketak. Gelondongan gue jadi pakai kawat yang besi. Lu gua rombong dari mana ke mana? Lewat kampung gua gua polisi. Maafin saya, Bang. Kalau kedatangan saya dengan Bang Ibnu beserta rombongan kagak ngenakin di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya, ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, pergi ke Kuitang mencari alamat. Jalannya rame-rame. Kami udah sehati. Ayo datang dengan rombongan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu sama rombongan dari niat ada di kampung gua. Bicara niat, ayo sama rombongan dari subuh pada Soek juga udah datang kemari. Eh bang, jalan-jalan ke pasar lagi, lihat-lihat gue pengen beli baju. Gue pengen tahu lu maksud datang kemari, maksud dan tujuannya apa? Lahir dan tadi kagak kasih tahu. Bang, Eh bang, ada siang, ada malam, Ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran ada perawan yang di dalam, kagak bakal ayo bang rombongan datang kemari. Oh, jadi lu kemari lantaran tuh perawan? Iya bang, Emang perawan di kampung lu udah habis? Banyak emang jodohnya di sini. Siapa jodohnya? Tuh yang di dalam. Siapa? Yang di dalam. Namanya siapa kalau ngomongin jelas? Neng Rahma. Kenal deh. Wah, Neng Rama nih bang. Di sini banyak banget. Ada tukang cilok, ya kan? Ada tukang seblak, ada tukang pukul paku, topi paku, topi paku dikasih kali. Nah lu yang mana? Neng Rama banyak. Ada tukang kue di dalam, ada tukang cuci piring. Apa yang mana di depan lo? Tukang kopi paku. Lu yang mana kalau ngomongin jelas? Nama bapaknya siapa? Jangan jangan cengenges kalau ditanya. Neng Rahma, anaknya Haji Sodi. Lu nanya Pakai pakai kepret lu. Oke, tamu dia bang, dia tamu. Kagak tahu lagi ngomong sama siapa. Oke bang, bukti. Lu gak ngeliat golok gue? Hah? Lu gak ngeliat golok gue? Boleh bang. Pegangin. Eh, ini pegangin. Gua mau nyabut nih. Pengen ngetes bang, ngetes. Lu lihat nih. Nah, Lah, weh. Ini kayaknya ketinggalan ini di dalam nih. Kampung ayam bang. Apaan itu? Itu golok apa? Ke tempat itu. Malu-maluin gua baik lu bang. Songong juga lu. Tahu, gue minjem golok beneran. Minjem golok. Golok panjang doang. Nih buktiin, anak nerok tuh kasih nih. Oh, ini anak golok tuh, Eh, Bang. iya bang, waduh. Kita buktiin sama orang kota bumi. Widih. Lah bisa BG itu mah. Eh, saya Lu gak tahu, ah? Lu gak tahu? Kayaknya nyomot-nyomot. Lu gak tahu? Iya, jawara sini ceritanya ya. Jawara ceritanya di sini. Iya, kita. Lu Belum bukti, belum tahu bang. Belum Yes. tahu. Bang, itu banyak ngeri atau apa? Itu kulit itu pada fusi. Garutin begitu pada fusi. Tadi mati kagak? Tadi mati kagak sih, Bang? Eh bang, ke pasar Jumat beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Gua mau tahu, kagak salah lu datang kemari, tapi sayang Neng Rahma udah ada yang punya. Oh, jadi Neng Rahma udah ada yang punya, Bang. Betul. Siapa yang punya bang? Nih dia orangnya. Gua, Bang. Lu ngapain lu? Sedek Tuh dia. Nih, Dia ngomong balik ya. coba deh, ini gini kita kasih tahu nih. Ini namanya Bang Dika bang. Ya. Jadi gini, kayu hitam-hitam, kayu nangke, ya kan? Pergi ke Glodok, lewat ke Selapajang. Biar kata Bang Dika hitam, dia barangnya panjang banget bang. Dia punya ATM nggak? Punya ATM nggak? Bang Eno Nggak. Bang Eno punya ATM Punya nggak? ATM enggak? Hah? Punya ATM? Gede, panjang. Alat tusuk Ya. manual punya. Nah, alat tusuk manual katanya. Alat tusuk manual. Kalau nggak punya mah jangan. Nah, kalau Bang Dika nggak usah diragu, makanya Neng Rama pilih Bang Dika gitu. Ya. Aja lu, Bang. Cuma Bang, Bang ini datang dari jauh-jauh dari kota bumi. Ah. Oh, dari kota bumi katanya. Terusin, Bang. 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 Hop, sini. Kuburan Islam yang aja. Biar kami yang ada yang bunyi. Ambil mana juga. Ayo jadiin. Aduh, Bang Dika. Neng Rahma udah ada yang punya masih lu mau jadi. Emang lu punya nyawa berapa? Emang kalau jalan lewat jalan hati-hati banyak polisi tidur. Kalau emang niat lu kagak sampai, lu pilih mati apa mau mundur? Oh, jadi ayo jauh-jauh sama rombongan datang Kemari. Cuma disuruh pulang bang. Lalu udah kapan? Gua udah tadi ngomong. Eh, Bang, ibarat baju udah kepalang basah. Masa nanti udah jadi bubur. Biar kata di tempat penguburan darah. Sejak kali kagak bakal mundur. Oh, jadi lu sama rombongan itu bersikeras. Di cara perawan. Bang Endo sampai nangis-nangis juga kita jadiin. Emang ayam betutu mati ditusuk dalam kuali masaknya. Gue punya jawara, alam pintu baru ingin masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang, di kampung sini, Bang. Iya, Jangan sembarangan. Jatuhin jawarannya aja, Bang. iya, jatuhin jawara palang pintu gue dulu, baru lu bisa masuk. Bang, jangan kante palang pintu. Di pengantin, Palang kereta aja digerogotin. Ini serem, orang bukan itu, orang bukan. Bukan. Gitu. Kalau emang syaratnya kudu berkelahi begitu, sampai di mana ya turutin? Eh bang, udah lompeng dari Tangerang ke tepi pantai jadi menantu. Lu sama rombongan pasang going biar terang. Ini hadapin dulu jangan ikut satu persatu. Trip, maju trip. Tuh, udah nyerin. Oh, set jagoan nih. Jagoan. Begitu doang. Biji apaan? Kecil-kecil sampai aja. Kecil-kecil udah nyari duit. Iya. Jadi syaratnya kudu berkelahi begitu, Bang? Iya, kudu berkelahi. Berani kagak lu? Bisa kagak lu? Kalau pulang, takut pulang, pulang. Balik aja balik. Bang. Ikan bawal ada di kali. Abang jual, terpaksa saya beli. Yang namanya musuh kagak pernah dicari. Tapi kalau datang, sejak lari kagak bakal lari. Serem, serem. Bang, bintang seawan-awan. Ayo hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jawara yang bakal berpecah besar. Oh, ini jawaranya. Ya, jawara boleh. Jawara. Lu jawara pengen gigit balik. Nih, Jawara bang, gantungan kunci nih. Oh, dia jawara bang, ibu bang dari kota bumi. Asal lu tahu aja bang. Jangan kalah, kita orang kampung ya. Nggak gampang bagi Ibnu. Ayo masuk kampung sini ya. Itu Bang Ibnu. Iya. Bang, jago bukan sembarang jago, rumah jago ada tiangnya. Gue jago bukan sembarang jago, gue jago belum ada tandingannya. Cakep. Bahas. Ada dia bang belum ada tandingannya. Iya. Celana hitam, baju hitam, dijahit pakai benang. Kalau emang lu jago berantem, mari kita buktikan siapa yang bakal menang. Jadi, Gue lawan nih. Sama genjer, sama genjer. banyak makan genjer ya. Bang, bambu tali, bambu hitam, mari kita Ini lawan tuh. Mana? Itu jawara apa? Mau ulang tahun, ulang tahun, ulang tahun. Kasih tahu bapaknya Bang Ibnu. Belajar lagi itu. Gua termati di dam dan gua kubur di dalam lubang. Gua gemeter bukan karena lubang, gua gemeter karena banyak yang mada. Ya. Mata ya, pada mandeng lah. Budak mata lu ya. Sini, anak siapa? Mau dari sore dari keluarga. Tolong dari. Ada naga, batu lonjong di kepala sate. Eh bang, kalau lu punya, eh bang, Hah? Eh bang, lu kalau punya batu dijaga jangan sampai dicincin sampai mati. Wah, Batu apa? Batu cincin. Mana batu cincin lu? Ya Allah. Bisa di sini. Udah kagak ada no. Punya gue di mana? Salah, punya gue di sini. Beri. Nah, lu nyaing-nyaingin aja lu nggak ngeliat cincin gua dari tadi. Mana? Balas bang, balas. Ego kulit hitam dipakai buat hajatan. Daripada di hari kita berantem, lebih baik kita jalin tali Kenapa persahabatan. kagak dari tadi? Jagoan gua dan kalahin jagoan lu. Ngapa baru damai? Bang, gua ada bocah penting damai. Eh, duit diambil tangan gua digeplak. Iya, jangan kan lu RT aja gua bohongin di sini. Gua punya orang dalam. Jadi kalau orang dalam, Pegangan. pegangin. Kasih tahu. Tahu nih ya. Kasih tahu. Bang Ibnu, udah siap pulang belum? Udah siap pulang belum? Jawara kalah, pulang ya. Eh, siapin ambulan. Oke. Kerja, kerja, kerja. Jangan tambah. Kerja, lu bayaran lu sama. Kerja, gua doang ngomong sendiri. Ini. Katanya suruh maju, kalau kagak ada lawan katanya suruh maju. Jangan sampai kita turun ini. Ya. Lu turun dulu. Kan baru gua. Eh, kerja nih. Kerja bayaran sama. Iya. Jangan sampai kita turun. Ayo. Untung ini lu kagak datang. Iya. Bang Ibnu, maaf ya tidak merasa hormat, silakan balik kanan Bang Ibnu. Waduh. Tuh. Kalau kayak kita pulang lagi. Sampai kapan lu? Ayo, habisin makanan kamu. Lu lawan begini doang kalah. Hah? Lu lawan begini doang kalah. Oh, saya mau turun, mau turun. Salah ya gue. Pentolan gue nih, pentolan kampung. Lihat tuh, Jadi RT. tuh, lihat, tuh. Gua lawan takut durhaka, Pak. Habisin nama kamu. Habisin nama kamu. Udah tua udah jangan gitu lagi. Kalau makannya di rumah aja. Walat kan anak-anak. Cari duit ya. Gimana, Bang? Jawara lu yang lu bangga-banggain itu ada tembak semua kayak ayam sayur. Berarti ayam rombongan lu boleh masuk. Tar dulu, enak aja lu main masuk-masuk aja. Udah kayak kirimin banjir dari Bogor lu. Eh bang, ikan gurame sisiknya hitam mancing berdua dapatnya konde. Syarat yang pertama kita udah berantem, masih ada syarat yang kedua. Lah banyak amat Bang syaratnya Bang. Itu mau nikah, orang mau ngelamar hansip aja, kudu banyak syaratnya, ya katanya. Tuh, lu tanya RT-nya masih ada. Tanya. Kalau yang boleh tahu, apa aja itu Bang syarat di kampung sini, Bang? Oh, jadi lu mau tahu syaratnya di kampung Rontok? Buruan sebutin. Bang Ibnu udah makan. Set kayak koreng ngebet. Kendut. Iya, tahu. Curhat. Eh bang, syarat yang pertama ya bang, kudu satu iman. Habis itu. Yang kedua, mana bang Ibnu? Bang Ibnu. Mana? Mana ngantinnya? Itu. Oh itu. Ya. Eh bang Ibnu, syarat yang kedua lu dengerin. Kudu rajin sholat sama rajin ngaji. Lu rajin sholat ya kak? Rajin ngaji kagak? Dengerin Bang Ibnu. Rajin. Lu jangan. Juragan gue lu. Habis itu apa lagi, Bang? Lah wajar gua jawara sini ya galak lah. Gak galak bukan jawara namanya. Emang lu gak tau gua anak siapa? Sama kuda nih. Anak taman kuda. Yang terkenal di mana-mana. Emang lu kagak tahu gua siapa? Tuh baru pagi gue merinding. Eh, iya. Habis itu apa lagi, buruan? Eh bang, syarat yang ketiga paling penting nih bang. Bang Ibnu lu dengerin. Kudu lu bisa jagain yang rame. Sama bawa dia jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Insya Allah amin. Eh bang, orang hidup pasti diuji. Sekiranya dosa jangan diikuti. Bertahun-tahun anak sini sudah mengaji, ngaji lagu sikanya. Abang yang tarik dia. Gua dengerin. Oh jadi syarat berikutnya kudu bisa ngaji Bang. Iya, gua bisa ngaji. Lu bisa ngaji kagak? Hah? Silat Betawi kagak usah diuji. Iya. Kalau udah maju, tolong ajarin. Boleh. Namanya anak Betawi udah Pasti bisa ngaji. Oh. Nih, lagu sekiannya lu dengerin. Boleh bang. Ini dari sini, sini dari sini. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. Oke, Bang Ibnu beserta keluarga. Main silat lu licik, Bang. Semua orang tahu. Seorang aja lu bikin gua merinding, Bang. Kagak usah diraguin. Eh, Bang, ada pesan dari juragan aneh, Bang. Apa tuh? Buah mangge bukan sebarang mangge. Mangga kue ini gua geragoti. Gua bangga bukan sebarang bangga. Menantu yang kayak Bang Ibnu yang juragan gua ada pilih. Eh Bang, kue puntung keluar ditusuk buah delima dari kerabat jati. Calon menantu berserta rombongan aneh persilakan masuk. Aneh terima dengan senang hati. Ahlan wa sahlan, abang ame rombongan. Hal yang baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.